Saluton, mi estas Martí Bustamante, el Barcelona, che Catalunya, mi hallas texes jaroin, kai mi parolas esperanton. Mi eklernis esperanton antaŭ 6 monatoj, en novembro 2003, kai ekde tiam mi multe lernis. Ne scias, ĉar mi ŝatus ĝin kiel internacian lingvon, kaj eble tial mi eklernis, sed ankaŭ ĉar mi amas lerni lingvojn. Mi fariĝis esperantisto danke al mia avo, ĉar li parolis pri Esperanto al mi, ĉar li estas esperantisto ekde multaj jaroj kaj li lasis donis kelkajn lernilojn, ekzemple librojn al mi, kaj per tio mi sukcesis lerni la bazaĵojn de Esperanto. Sed poste mi daŭrigis mian lernadon per aliaj rimedoj. Esperanto donis al mi multe da feliĉo. Kaj mi ekkonis novajn amikojn en la tuta mondo, kaj nun mi havas amikojn ĉie. Mi ne partoprenis multajn grandajn gravajn renkontiĝojn, sed mi partoprenis kelkajn renkontiĝetojn apud mia urbo, danke al la a mia asocio, Cataluna Esperanto Asocio, kaj mi amuziĝis kaj parolis Esperanton kaj konis multajn homojn. Mi ankaŭ partoprenas ĉiumarde pavilrondojn en Barcelono, sed grandajn kongresojn mi ankoraŭ ne partoprenis, sed feliĉe morgaŭ ni alvenos al Arundo, ĉe Andaluzio, kaj tie ni partoprenos la hispanan kongreson kaj ankaŭ la andaluzan kongreson de Esperanto, kaj tie estos pli ol 130 homoj, mi kredas, multaj. Ankaŭ mi havas alian opinion, kiu temas pri la ĝenerala nivelo de Esperanto en la movado. Mi kredas, ke la nivelo estas tre malalta, kaj pro tio ekestas multaj diskutoj pri gramatiko kaj tiel plu. Sed mi kredas, ke oni devus pli bone lerni kaj studi, ĉar ne eblas esti esperantisto sen bone paroli Esperanton. No bone, jes, ja eblas, sed mi kredas, ke alta nivelo estas pli bona ol kiel vi fartas uloj, sed tio estas nur opinio. Jes, mi ne kredas je ĝi, sed mi esperas, ke ĝi iam okazu, sed mi ne fidas je la certeco de ĝia okazo, sed mi faras ĉion, kion mi povas por iam ebligi la finan venkon. Jes, kompreneble la lernado neniam finiĝas, kaj tiel mi daŭre lernos ĉiutage, kiam mi havos tempon, ankaŭ per praktiki kaj tiel plu. Mi planas pli aktive partopreni en mia asocio kaj ankaŭ en la movado ĝenerale. Kiam mi estos adulta, mi eble
aliĝos al Universala Esperanto-Asocio aŭ al pli granda asocio ol KEA, kaj la venontan jaron mi planas partopreni la centan ukon, kiu okazos ĉe Lil, kaj mi ne scias kiel mi iros tien, sed mi klopodos iri. Tio estas bonega ideo, ĉar tiel oni povas vidi vizaĝojn de aliaj esperantistoj el ĉie ajn en la mondo, kaj koni la aliajn ankaŭ scii kiel la aliaj parolas, kaj pli bone scii pri la viveco kaj vigleco de la movado en aliaj partoj de la mondo. Tre dankon. Ne dankinde.